Yo, wauni sio watu wazuri kama kawa kama K omochiko nyamora top on fire leo nasoiga ase omochi obosongo nigo nkobori iga ile gari ambayo ilizama kwa barabara igari ase omochi o Mombasa maoni ki aye omonyene oraru ase eng'encho ye ring'ana erio kumbuka leo ni Moi day tiga toragenda tozamanye naki nki abanto aba bagokwana igoro ye ring'ana eri namanya iga eh gari haiwezi kuzama ndani ya haiwezi kuzama kwa barabara so nauliza hivi Ile gari ambayo ilizama kwa barabara ase omochie o Mombasa eh, ni namna gani eh, gose ninki nki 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 omogusii arakwanere igo ring'ana eri? Samarieta Ngorokwa Eric Manyisa. Eric, Eric tena kuuliza swali. Ile gari ambayo ilizama kule kwa barabara kule 001 nki orakwane igo ring'ana eri? Ende egetang'ani, serikali esupaete. No, You you sure say you no confuse? Indate oroche amatuko 11 arire, egari ere emari, rero nario bakoreta gose navy echi korusia. Bono oroche igo enchera nere eserekari etopimete ase eng'ana eywo, gose baganyete rero eorder eywo ebe, bamanye gochi konyerusia. Bono ntomaeti inki aro kegerete anene mono. Furthermore naende egento kende totatiga na eserekari, efamiri yabwate pupa enyinge, bakona goblame eserekari ebinto ebinge ebinge. Mara beroke babwate chibesa, bachia koaya abanto korwa isiko. Kwa majina? Douglas. Douglas. Eh. Eh, ile gari ambayo ilizama pale kwa barabara kule Likoni. Naki oratebe igoro ye eng'ana eyio? Eng'ana eyio netokunete intwe buna Abakenya. Lakini bono eshida neri na eserekari ego delay mono. Eh. Okay. Samarieta. Dominic Onyari. Ile gari ambayo ilizama kwa barabara kule eh, Mombasa. Naki orakwane igoro ye eng'ana eyio? Bono intwe ntorabae torae efamiri eria pole. Vile igari ilizama kwa barabara eh, kwa nkoba naye ungefanya namna gani? Yare koba ninche narenge ororo. Ore ase eserikali bono iga nkio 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 orakwane? Bono ogotema korima egari naende oike korumia. Okay. Eh. Asante sana. Ile ile gari ilizama kwa barabara eh, pale Mombasa. Unaweza unaweza ambia nini hata hata wale ambao wanasikiliza utawaambia namna gani kuhusu hiyo kuzama kwa barabara? Inche bono egento ndabatebi nkeri ng'a eserekari takere gotwara ebinto ebifaa biria bikorusia ekero ajali yabeire, eba make sure ng'a mbabwate ebinto bigokora ki? Bikorusia abanto ebinto bako bikobakonya. A word a storyteller. Are you sure? Mogambi mbuya ore? Yande kabisa. Ase amarieta? Kevin Mainda aka Kombo. Aka Kombo inche gocha nse aa. Rieri egari eria yarimeretie ase epaara eria ya Mombasa aria. Eh, inki orakwanere igoro ring'ana eri? Egari eria efamiri yare gotiga amang'ana amange, nabo yare gocha. Naki bono omogambi? Ase amarieta? Amarieta nkorokwa Francis Munayo. Francis Munayo. Okay, Munayo mbuya ore? Mbuyande. Eye nenka y'omogusii. Riswali nkobori neri, tiga rigochia aria. Eh, egari eye yarimetie ase epaara, iga aria Likoni, iga aria Mombasa. Aye inki orakwane igoro y'eng'ana eye? Yarimeti. Yarimereti. Obe eria yarimereti inche nateba pole sana. Look at this. Ee ase ase amabe ayio. Ee um, Nkio nkio otebi Eh, nkangoruga omwembe tayari. Mwembe tayari. Eh. Kena bori swali. Eh. Egari eye yarimereti igari ase epaara, igari Mombasa. Nki orakwanere igoro y'egari eye? Gose amang'ana aya? Egari eria nkorenge eserekari nero yairanire magega, eyatakeire yare gokora omokia, egere omosubati oria achie gotoka, na efamiri erore ng'a eserekari yanyebwate siri. Lakini ase ayio amang'ana aya gase gwekurura, ekororokana ng'a eserekari tebwati vifaa bisaine. Eyetakere aria Mombasa nomochie omonene, otakeire gotwara vifaa bisaine, ekero ama ebinto egari yarimeire, eserekari erete ebinto bwango. Bono iga ntobwati binto serikali tebwati, bono ntomanyeti ng'a neserekari tobwate gose ase eng'ina igo tomenyete ense ende engenyi. Igo ase epaara eria etakeire erosigwe ebinto bibekwe oo kabisa. Bibekwe ororo ematerials ebekwe kera egento, kere kende ki gegotokea iga yatoka ng'a ntobwate ematerial isaine. Eh, baba ase amarieta? Inche Mama Bravin. Mama Bravin, ekero nakoboria riswali, egari eria yarimire tiga ripaara ase omochie o o 001 naro korokwa nere Likoni, Mombasa. Inki orakwane igoro y'eng'ana eyio? Ignorance. Okay, si ati hakuna watu, yaani tari buna banto Sawa, mbaiyo. hata Kiswahili ni sawa. Ehe. Okay, people, kuna, there are people who work but they are not serious with their work. Really so stupid. Ajali ile ilifanyika pale Mombasa. Egari eria ekarimeria ase epaara. Inki orakwane igoro y'eng'ana eyio? Egento natebe, Kenya ntobwati equipment na machines chi any emergency era erabe anytime banyare gotokonya sababu togo depend chinse chia isiko. Bono kwanyora Kenya ntobwate divers, gekoba mba abanajeshi baro. But bono okoba machines chitaiyo, bono okonyora togodepend abanto ba isiko mono. So according to you, nigo nansi yarenge gose nebinto bitarengeo biogokonya abanto baria korwa ase ase okorimera ase epareri? Ignorance yarengeo sababu egari eria ekero yasingeti, tesingeti immediately. JDJ go kill me. If I die, it be you. If I die, it be you. It be you. Aba mbuya ore? Mbuya. Ase, kwa majina? Nzuri. Eh, nataka kuuliza swali. Ile gari ambayo ilizama kwa barabara pale Mombasa, unaweza kusema nini kama wewe Mkenya? Sasa niseme nini yake? Mi naombea tu Mungu aipate na watu wenyewe wapatikane, na hivyo tu. So kwa ile barabara wewe ungekuwa wewe ungesema ikuwe namna gani? Kwa kuzama wanafaa warekebishe. I'm laughing like killer. Habari sister. Nzuri sana. Kwa majina? Esther. Esther. Umesikia hii gari ambayo ilizama kwa barabara kule Mombasa. Wewe unaweza kusemaje kuhusu hiyo maneno? Naweza sema watu wa feri warekebishe, kwa sababu maybe mtu anaweza kuwa maybe mtu anaweza kuwa alikuwa hajui kuendesha gari kwenye mlima, hajui kuendesha gari kwenye mlima. I want to go home. I don't want to. I want to go home. Subscribe Kisi FM TV.